أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь шен цӀена хила болуш болу лайш дуккха а хьехийна, церан дуккха а сифаташ дийцина. Делан цӀеначу лайшехь хьо хила, муьлха Ӏамал-Ӏибадат дан деза вайн билгалдаьккхина АллахӀ Дала Къуръан чохь а, иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь а. АллахӀ Дала вайн пурба лахь, и билгалонаш юьйцур ю вай, и Ӏамал-Ӏибадат хьахор ду вай, цунна тӀетовжийла юьйцур ю вай, вай мел дуьйцуш хила долуш долчун бух балор бу вай, оцунна царна а, нагахь санна вай Делан цӀена лайш хила лаьаш делахь, Делан гергара нах хила вай лаьаш делахь, вай а хӀора уьш дага а лоцуш, уьш дуьйцу ца деш, вай догӀмашна тӀе а лоцуш, вай нагахь санна дӀагӀахь, вай ийманаш талур долуш, вай ойланаш цӀанлур йолуш, Дела реза воцу хила долуш долу белхаш вай дӀа а дойр долуш, боху бу шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Ай Мухьаммад, ахь кхаъ баккхалахьний, ийман диллина хила болуш болчарна, цул тӀаьхьа цӀена Ӏамал-Ӏибадат дина хила болуш болчарна, «أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار». Уьзуш, кхана догӀучу къематдийнахь, жоьжахатен ша кӀелхьара а баьхна, ялсамане чу бохуьйтург хилар, царна ялсамане хирг хилар кхаъ баккхалахьний, иштта ялсамане ю иза, шен буххул татолаш лелаш хила йолу аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен солихьинаш, шен цӀена хила болуш болу лайш хьокъехь вайн элчаниг царна кхаъ баккха аьлла-кх. Иштта кхечу аятангахь: «والذين آمنوا وعملوا الصالحات», шаьш ийман диллина, шаьш цӀена Ӏибадат динарш муьлш балахь, «أولئك أصحاب الجنة», ялсаманен дай бу-кх уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо солихь хилахь, хьо солихь хила гӀерташ хьо къахьоьгуш валахь, Делан гергара стаг хир ву хьо, АллахӀ Дала ялсамане лур ю хьуна, АллахӀ Дала жоьжахатен кӀелхьарвоккхур ву хьо. Муьлш бу те солихьунаш? «هم من صلحت علاقتهم بالله تعالى». АллахӀ Делаца долуш долу гергарло цӀандинарш бу уьш. Шайн нияташца, шаьш деш хила долуш долу Ӏибадаташца АллахӀ Делаца долуш долу гергарло дӀатеснарш бу уьш. «فلم يعملوا إلا بما أمرهم به الله عز وجل». Цара ца до-кх АллахӀ Дала шайга омра динарг бен, «وانتهوا نواهيه», АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу хӀума Ӏад дуьту цара. «وأطلق عليهم لفظ أولياء الله تعالى». Иштта АллахӀ Дала оцу солихьинашех авлияаш бу уьш, шен гергара нах бу уьш аьлла, и цӀе а тоьхна царна. Къуръан чохь боху: «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шен гергара нах, царна кхана догӀучу къематдийнахь цхьа а кхерам хир бац. Цхьаберш кхерабеллачу хенахь, цхьаберш гӀайгӀане хиллачу хенахь, я гӀайгӀане хир бац уьш. Муьлш бу уьш, шен гергара нах? «الذين آمنوا», шаьш хьакъ ма-дду ийман диллина, «وكانوا يتقون», цул тӀаьхьа шен дозанаш лардарца шех кхоьруш хила болуш болу нах бу-кх уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Дуьнен чохь кхаъ бу царна, кхана догӀучу къематдийнахь кхаъ бу царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен цӀена хила долуш долу лайшех дойла вай. «من أطاع الله تعالى والتزم أوامره واجتنب نواهيه». Мила валахь АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг, АллахӀ Делан дозанаш лардинарг мила валахь, АллахӀ Дала тӀедиллина хила долуш долу кхочушдо цо дуьззина. АллахӀ Дала Ӏаддита аьлла хила долуш долу Ӏаддуьту цо дуьззина. «كان من عباد الله الصالحين وأوليائه». Нагахь санна оцу шина хӀуманна тӀехь и нислахь, и Делан дозанаш иштта цо лардахь, иза ву шуна Делан гергарчу нахах, и ву шуна солихьинашех ву шуна иза. Вай хьахор ду оцу солихьинаши, оцу Делан гергарчу нехан долуш долу цхьадолу гӀиллакхаш хьахор ду вай, церан цхьадолу сифаташ хьахор ду вай, вешан масал эцархьама, вешан царах тарло хила гӀерташ нисдалархьама. Уггаре хьалха, бусалба вежарий, уггар вай тахана вай замангахь, вайгахь доцуш хила долуш долу хӀума хьахор ду вай. И хӀун ду те, бусалба вежарий? «المداومة على قيام الليل». Юкъара а ца вуьйлуш, буьйсанна оцу АллахӀ Далла Ӏибадат ахь дар. Дукхах болуш болу нах бийшина Ӏачу хенахь, шайн дегӀе хьа бевллачу хенахь, шайн дегӀан лаамашка бевллачу хенахь, хьо АллахӀ Далла Ӏибадат деш, Ӏуьйкъина хьо гӀеттина хилар, ахь тахӀажжуд ламазаш дар, ахь буьйса денъяр, иза уггаре а, оцу АллахӀ Далла герга бахана хила болуш болчу нехан, Делан гергарчу уггаре хьалхара гӀиллакх ду иза. فإن عباد الله الصالحين, баккъала цӀена хила болуш болу, АллахӀ Делан цӀена хила болуш болу лайш, يحبون الاختلاء بالله عز وجل ليلا, царна буьйсанна АллахӀ Дела царна шаьш биса лаьа царна. Дуьненан синкъерам ца оьшу царна, интернет ца оьшу царна, телевидени ца оьшу царна, царна АллахӀ Дела царна биса лаьа шаьш, шайн уллехь цхьа а воцуш. АллахӀ Далла Ӏибадат дан лаьаш хуьлуш, يتلون القرآن, Къуръан доьшуш цара шаьш бовлий, ويناجون الله تعالى, АллахӀ Деле хьесталуш, АллахӀ Деле къамелаш до цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: تتجافى جنوبهم عن المضاجع, иштта хила болуш болу шен лайш, цара шайн догӀмаш шайн дӀабийшина меттигашкара хьалаойбу, يدعون ربهم, шайн Деле доьху цара тӀаккха, خوفا وطمعا, шех кхоьруш болуш, оцу кеппара шех дог догӀуш болуш, ومما رزقناهم ينفقون, ша шайна делла хила долуш долу даьхних сагӀанаш луш бу уьш аьлла. Оцу аято хӀун хьагойту, ай бусалба вежарий? Хьо маттаца, мел чӀогӀа хьо чӀогӀа ву бохуш ахь къамел дахь, мел дика стаг ву бохуш хьан къамел дахь, уггаре хьалха мича хьажа веза аьлчи, хьо буьйса денъеш ву-вац хьажа веза-кх. Нагахь санна хьо буьйса денъеш валахь, ши ракаӀат дина буьйсанна хьала а гӀеттина АллахӀ Далла хьо ламаз деш валахь, хьо АллахӀ Далла тӀе некъ беш ву хьуна. Оцу АллахӀ Далла тӀе некъ беш ву хьуна, хьо ялсаманин кечам беш ву хьуна, хьо хьайн дегӀ жоьжахатин кӀелхьардоккхуш ву хьуна. Нагахь санна, кхин долуш долу-м хьалха а даьккхина, кхин болуш болу дегӀан лаам хьалха а баьккхина, и буьйса хьо йойуш валахь, хьуна дӀахаалахь, хьо ялсаманин тӀе некъ беш вац хьуна. Хьайн дегӀ жоьжахатин кӀелхьардоккхуш хьо вац хьуна. АллахӀ Делаца долуш долу гергарло чӀагӀдеш хьо вац хьуна. ХӀораммо шен-шен дегӀан хьесап дойла вай. فقيام الليل دأب الصالحين, и буьйса денъяр Делан гергарчу нехан, الصالحين, цӀена хила болуш болу Делан лайши, церан коьрта гӀиллакх ду иза. Царна уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат ду иза. يخلو بربه في ليلة, буьйсанна АллахӀ Делаца ша вуьсу иза. فيتعلق قلبه بربه, цуьнан ойла, цуьнан дог ша дерриге АллахӀ Делаца хуьлу-кх. فيفضي إلى الله همه وحزنه, шен бала а, шен гӀайгӀа а, шена дезарг а, ша кхоьрург а оцу АллахӀ Деле хьехадо цо. ويسأله من كرمه وجوده, цхьанне ша санна долуш долу халкъана хьалха хьеста а ца луш, оцу АллахӀ Деле шен дуьненан ризкъ доьху цо. وهو القائل في كتابه الكريم, иштта АллахӀ Дела ву иза, Къуръан чохь ша аьлларг: وإذا سألك عبادي عني, ай Мухьаммад, шен лайш шен хьокъехь хеттахь, ахь алалахь: فإني قريب, ша уллехь ву алалахь, أجيب دعوة الداع إذا دعان, шега доьхуш хила волчунна жоп луш ву ша алалахь, боху сийлахь волу АллахӀ Дела, вай дехчий хезаш ву, вайна уллехь ву, вайна жоп лур долуш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Цундела, бусалба вежарий, баккъала а, оцу Къуръан чохь а, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь а, вай сутур деш а, вай шега безам вай ойланаш тӀейогӀуьйтуш а, дуккха а аяташ, дуккха а хьадисаш ду-кх даьхкина. АллахӀ Дала Къуръан чохь а шен цӀена хила болуш болу Ӏибадур-Рахьман аьлла, шен цӀена хила болуш болу лайш буьйцучу хенахь, АллахӀ Дала оцарах дойла вай. Церан куцаш хьадуьйцучу хенахь, церан долуш долу цхьадолу Ӏибадаташ билгалдаьккхина цо, цигахь хьахийна-кх: والذين, уьш бу уьш аьлла, يبيتون لربهم سجدا وقياما, буьйсанаш йогӀу цара, буьйсанаш денйо цара, шена сужуде эгна болуш, сужудехь болуш, дӀахӀиттина болуш, шена Ӏибадат деш хуьлу уьш аьлла, бусалба вежарий. Дуй те вай Ӏибадур-Рахьманашех? АллахӀ Дела цӀена хила болуш болу лайш тӀехь некъ беш дуй те вай? Вай дуй те буьйсанаш денъеш? Вай дуй те массо а нах шайн дегӀан лааме бевллачу хенахь, дукхах болуш болу нах охьаэгначу хенахь, оцу АллахӀ Далла сужуде эгна вай дуй те? Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: إن المتقين, Делах кхоьруш хила болуш болу нах, шех кхоьруш хила болуш болу, шен цӀена хила болуш болу шен лайш, церан сифат дуьйцуш, церан хьал дуьйцуш, في جنات وعيون, уьш хир бу кхана догӀучу къематдийнахь, ша шайна кхоьллина хила йолуш йолу, шен ниӀмате хила йолуш йолу, шен чохь яккхий башмаш хила йолуш йолу, даккхий ниӀматаш долуш йолчу оцу ялсаманен чохь хир бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. آخذين ما آتاهم ربهم. Оцу АллахӀ Дала шайна делла хила долуш долу и ниӀматаш уьш хьаэца, и ниӀматаш марзо оьцуш хир бу уьш оцу ялсаманен чохь. Оцу ялсамане чу кхачар бахьана, и шен лайш оцу ялсамане чу кхачар бахьана АллахӀ Дала билгалдоккху тӀаьхьа догӀучохь: إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь дика Ӏибадат деш бара уьш, дика белхаш беш бара уьш, нахана маслахьате бара уьш, нахана пайда беш бара уьш, шайгара зулам ца долуьйтуш бара уьш. Шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат, цӀенна Ӏибадат, АллахӀ Делан дуьхьа Ӏибадат деш, мухьсининаш бара уьш, мичахь? Лаьтта букъа тӀехь шаьш дийна долчу хенахь. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Хьовсийша, кӀеззиг ерг бен буьйса наб еш бацара уьш. Дукхах йолуш йолу буьйса оцу АллахӀ Дала шена Ӏибадат деш гӀиттина бара уьш боху. Цундела бахана-кх уьш ялсаманен чу. وبالأسحار هم يستغفرون. Юха Ӏуьйранна тӀекхаьччу хенахь, дена юьхьигашкахь АллахӀ Дала боху, шегара гечдар доьхуш бара уьш. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Дела яккхий ниӀмате хила йолуш оцу ялсаманен кхача хӀун дан деза, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аяташкахь вайна билгалдаьккхина. Дика боху белахьний, хьайгара дика боху бен ма балийталахьний, дика Ӏибадат делахьний, вон хӀумаш ма леладелахьний. Боданашкахь хьала а гӀиттий, АллахӀ Далла сужуде гӀолахьний, Ӏуьйранна санна АллахӀ Деле гечдар дехалахьний, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила долуш долу лайшах дойла вай. Оцу аятангахь АллахӀ Дала билгалдоккху, баккъала шена дукха безаш хила болуш болу нах, баккъала ша шен дуьхьа ялсаманен кхоьллина хила болуш болу нах, уьзуш хиларий, иштта боданашкахь хьала а гӀуьттуш, Ӏибадат деш хила болуш болу нах, цаьргахь долуш долу ийманна дуьззина хилар билгалдоккху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فكان قيام الليل من خلق الرسول صلى الله عليه وسلم. Вайн элчано цхьа а хӀума дӀакхайкхийна дац шуна вайга, ша и лелийна а бен. Ша и лелош доцуш вайга хӀумма дийцина вац вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дӀакхайкхош хила долуш долу уггар чӀогӀа ша хьалаьцна вара иза. Оцу кеппара буьйса денна яра вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх дара иза. Цо чӀогӀа хьалаьцна Ӏибадат дара иза. Ша дийна волу замангахь ша дӀакхалхалца буьйсанаш денна яра хаьа, буьйсанна Ӏибадат дара цкъа а дӀахаьдда вац вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша цхьа гӀазотехь, иштта цхьацца белхашкахь юкъара даьлларг доцург. Ӏайшас дуьйцу, вайн нана, Дела реза хуьлда цунна: كان صلى الله عليه وسلم يقوم الليل حتى تفطرت قدماه. Делан элча буьйсанна хьала а гӀоттий, шен Ӏуьйкъа ламаз, шен тахӀажжуд ламаз дора цо, дукха веха хӀуттий Ӏай, ша дӀахӀоьттинчохь дукха Къуръан доьшуш, дукха лаьттий, настарш естара цуьнан, аьлла-кх Ӏайшас. Ай, бусалба вежарий, вайн терхьа доккхуш хила долуш ду, ах сахьт дукха хета, вай мел гена ду хаьий шуна тӀаккха. Терхье даха а дахана, эццахь доккхуш хила долуш, ах сахьт дазлуш долу вай, АллахӀ Дала массо а къадарх Ӏалашвина воллушехь, АллахӀ Делан халкъах уггар веза воллушехь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дукха хӀуттий Ӏай, когаш бесташ хилла-кх цуьнан. Ӏайшас тӀаккха цуьнан настарш гича, йистина гича, Ӏайшас цуьнан къахетий олуш хилла-кх: «ХӀай Делан элча, АллахӀ Дала къадарх Ӏалашвина ма вара хьо. АллахӀ Дала къадарх Ӏалашвина ма вара хьо. Оццул хьайн ницкъ хӀунда бо ахь?» аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшате аьлла-кх: «أفلا أكون عبدا شكورا», ай Ӏайша, АллахӀ Дала оццул дика боху шен бича, АллахӀ Дала оццул шен дика боху бича, ша шукур дан хьакъ вац ша, ша ца деза шукур дан АллахӀ Далла, аьлла-кх цо. Ай, бусалба вежарий, вай муххале дан деза-кх иза АллахӀ Далла шукур. АллахӀ Дала шен дин делла вайна, ша цхьаъ вайтина вайга. Оцу АллахӀ Дала шен ниӀматаш денахь, буса а шен ниӀматаш хьалуш ду вайна. Ай, бусалба вежарий, вай ма хьакъ дара-кх оцу боданашкахь АллахӀ Далла Ӏибадат дан а, вай ма хьакъ дара-кх оцу боданашкахь оцу АллахӀ Далла сужуде ега а, вай ма хьакъ дара, бусалба вежарий, АллахӀ Деле гечдар деха а, ма дукха къинош ду вайна тӀехь, ма гӀийла ийманаш ду вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀоранна марза дойла-кх и буьйсанаш денъяр. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, АллахӀ Делан цхьа лайш бу кху лаьтта букъа тӀехь, буьйса тӀе ца йогӀу те, оцу АллахӀ Даллаца Ӏибадат дийр дара ша массо а хӀуманах дӀа а къаьстина, буьйса тӀе ца йогӀу те бохуш, АллахӀ Делан лайш бу кху лаьтта букъа тӀехь даиманна хилла а бу уьш. Уьш бу шуна дуьнен чохь боллуш ялсаманен чу баханаш. Уьш бу шуна дуьнен чохь боллуш, шайн ялсаманин кхаъ беш уьш бу шуна, хӀунда аьлча церан синкъерам, церан ша дерриге самукъадалар, ша дерриге АллахӀ Дела царна долу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу балхана. Вайна оцу балхана, оцу буьйсанаш денъян вайн уггар чӀогӀа новкъарло еш дерг, оцу балхах вай дӀахьовзадарций, иблисо вай галдаьхна, вай уггар доккха зулам дина хила долуш долу хӀун ду аьлчи, дера ду тахана вай киснахь хӀорангехь йолуш йолу телефонаш а, вай чу тийсина хила йолуш вай вай-файш а, вай дӀахӀиттина хила долуш вай антеннаш а, оццул дикачу балхах юкъара даьхна-кх вай, бусалба вежарий. Цундела уггаре хьалха сайга, цул тӀаьхьа шуьга весет до аса, бусалба вежарий. Оцу балхо кхана догӀучу къематденахь вай юьхьӀаьржа хӀиттор долуш ду шуна. И оьшуш хила долуш долчу хӀуманна, хьайна хьашт долчу хӀуманна лелайойла иза. Нагахь санна хьайна оьшучу хӀуманна шен бараме ахь и лелаяхь, иза АллахӀ Делан ниӀмат ду хьуна. Нагахь санна шен барамел хьо сов валахь, хьуна бала бу хьуна иза, хьуна зе ду хьуна иза. Цундела муьлхха хӀума а хьалаьцчи, шен барам хаа безаш бу-кх. Кхаа-деа сахьтехь, пхеа сахьтехь, нагахь санна хьо охьа а хиъна, хьо хан йойуш хьо валахь, хьо хьайн барамел тӀехваьлла хьо. И телефон хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, хьоьга де, буьйса дерриге дайа аьлла яц хьуна иза. Нагахь санна хьо цуьнан пайда эца лаьаш валахь. Амма вай дукхах дерш хӀун ду аьлчи, буьйсанна атта чохь хан йойуш ду вай, даимана атта тӀе хьоьжуш ду вай, вай тахана телефонаш тӀе хьоьжучулца, вай Къуръан тӀе хьоьжуш далахьара, вай дерриге хьафизаш хила хир дара, бусалба вежарий. Вайн дуккха Къуръан дагахь хаьаш хир дара, вайн дуккха дин довзуш хир дара. ВаллахӀи, цу тӀехь йойуш хила йолуш йолу хенах, эхан ах мукъа вай йойуш елахьара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна нийсачуьнга. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала шена ислам делла, ша бусалба а кхоьллина, бусалба нахана юкъахь ша хьала а кхиавина, ша бусалба варна, ша муъмин стаг варна, оцунна шен, оцу АллахӀ Далла ахь дан деза шукур ду хьуна. Иза хӀун ду? Ахь буьйсанна хьала а гӀеттина, хьо АллахӀ Далла сужуде вахар ду хьуна. АллахӀ Деле хьо хьаставалар ду хьуна, хьо бусалба кхолларна. АллахӀ мила ву ца хууш, ялсамане, жоьжахате хӀун ю ца хууш, шаьш хьайбанаш ду, адамаш ду ца хууш, лелаш хила болуш болчу нахах АллахӀ Дала хьа а къастийна, ша цхьаъ вайтина, хьо муъминун хьо дӀакхолларна, хьо цӀена хилийтарна, ша цхьаъ вайтарна ахь шукур дойла. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏалайкум би къиямил лайл». Вайга весет деш вайн Элчано боху: «Ай шен уммат, хӀай бусалба нах, буьйсанаш денна елашний, буьйсанаш хьалагӀитталашний. Фа иннаху даъбус салихьина къаблакум». Шул хьалха дӀабаханчу Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду шуна иза, церан Ӏибадат ду шуна иза. «Ва къурбатун ила раббикум», шу АллахӀ Далла уггар герга деш Ӏибадат ду шуна иза. «Ва каффаратун ли зунубикум», шун тӀера къинош дӀадохуш Ӏибадат ду шуна иза. «Ва манхатун Ӏанил асами», шу къадарх Ӏалашдеш Ӏибадат ду шуна иза, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цхьа хьадис тоьар дара-кх, иза боданашкахь Ӏибадат дарий дозалла. И цхьа хьадис тоьаш дара-кх, бусалба вежарий. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна фил джаннати», баккъала а ялсаманен чохь, «гӀурафан юра батинуха мин захириха, ва захируха мин батиниха». Иштта цхьа гӀаланаш ю цу чохь. Арахула чу хьаьжча са гуш, чуьра ара хьаьжча са гуш, чӀогӀа шатайпа а хаза хила йолуш гӀаланаш ю цу чохь бохуш, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна оцу чохь хин йолуш йолу цхьа шатайпа а цхьа гӀаланаш юьйцуш яра. Асхьабаша элира тӀаккха: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, лиман хӀия, хьанна ю те и гӀаланаш? Мила ву те оцу гӀаланаш чу гӀур верг? Оцу чу вахана ирсе хир верг мила ву те, хӀай Делан Элча?» аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, хӀай бусалба вежарий: «Лиман аланал калам», шен къамелехь кӀеда волуш, шен къамелехь оьзда волуш, шен къамел хаза долуш хила волчунна а, «ва атӀамат тӀаӀам», шен ризкъ нах кхиниг кхетийш хила волчунна а сагӀанаш даларца, «ва табаӀас сиям», марханаш юкъара ца дуьйлуьйтуш, и марханаш кхаьбчунна а, «ва салла ван-насу ниям», нах бийшина Ӏачу хенахь, боданашкахь хьала а гӀеттина, АллахӀ Далла Ӏибадат динчунна а кхоьллина ю-кх аьлла. Ай бусалба вежарий, езачун ялсамане йолуш ю-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и ялсаманех тавфикъ лойла вайна.